Hadirin yang berbahagia, mengawali acara hari ini, marilah sama-sama kita menyaksikan prosesi seumbah pantun yang akan dibawakan oleh grup dari Seungsam Lakoe bersama Ayahanda Media Host dan Muhammad Hadi. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan. Ya. Nyang peujeuet alam langét ngon donya. Beutôi. Nibak uroe nyoe ngon idhin Tuhan, Pakon? Kamoe ngon rombongan ka trok meuteuka. Beutôi. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, Ya. bang ulée alam Rasul mulia. Allah. Hormat kamoe wahé bisan. Ya. Bak bandum rombongan nyang ka trok teuka. Beutôi. Nibak uroe nyoe dara barô nyang cantik ruman. Lagak that. Ka geuwoe bak pasangan geutueng uroe nyoe lé syedara. Ya. Kamoe kalon linto barô pih uroe nyoe ka geuduek timang. Oh. Ka geukalon adék ayu nyang cantik ruman uroe nyoe teuka. Alhamdulillah. Cuma peue adat nyoe di gampông droeneuh wahé bisan. Ya. Ka neuk peudong neuhadang kamoe bak jalan raya. Bah, ina. Peulom pakon acara uroe nyoe bak geudong lagée nyoe macam. Ha, ha. Pakon han di rumoh, cumbang peue na keundala. Oh. Nyang keujeuet kamoe jak keunoe seb that wahé bisan. Ya. Janji-janji uroe nyan bék ôk dan meutuka. Beutôi. Bék treb that neupeudong kamoe bak jalan lagée nyoe macam. Ha, ha. Neukalon awak bai dang ka payah ipeuduek ateueh teumpat. Haba. Waalaikumsalam warahmatullah. Pujoe keu Allah mula phon haba. Ya. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, Nabi nyang meugah bang ulée donya. Beutôi. Nibak uroe nyoe memang cukup gét langkah. Alhamdulillah ka troh neuteuka. Ya. Nyoe bak keuluwarga Bapak Haji Khulaini seunang meuleupah. Beutôi. Ngon Ibu Hajah Nur Khalidah cukup seutia. Peukawen aneuk phon nyoe nyang cukup meutuwah. Nyoe keuh Muhammad Atailah wahé syedara. Ya. Nibak uroe nyoe droeneuh neukalon pakiban meuriah. Kamoe preh dara barô nyang ka leumah nyoe dikeue mata. Ngon ibu-ibu preh seumet neukalon kan lagak-lagak that wajah. Ya. Oh, watée tapandang hai that ceudah lagée aneuk SMA. Nibak uroe nyoe wahé teungku meutuwah, ya, kamoe peuleumah memang adat budaya. Ya. Kamoe kolaborasi bacut wahé ayah. Oh. Mangat gét cerah uroe nyoe, oh, trok dara barô muda. Ya. Memang tanyoe na neupeugah pakon jeuet bak geudong nyoe neupeugah acara wahé meutuwah. Pakon han di rumoh ayah, di sideh di rumoh ma. Teutapi beuneuteupeu bak teumpat kamoe seumpet hana ban. Oh. Maka nyoe sayang eunteuk ureueng meupak peudong honda hana. Oh. Maka uroe nyoe sinoe meupeugah wahé cut bang. Ya. Nyan mangat gét seuragam droeneuh nyang teuka. Nibak uroe nyoe dara barô woe bak pasangan. Hanjeuet meunan-meunan nyang tamong lam kama. Apa lom? Kamoe di sinoe na adat teungku na reusam. Ya. Na pertanyaan dilée meudua krak haba. Oh, lheueh neujaweueb nyoe pertanyaan barô u dalam keudeh meupeusila. Meunyoe hanjeuet neujaweueb hai tuan bisan, pintoe meupalang neudong sinan di luwa. Oh. Bukon lé sayang takalon bintang, oh jula malam hana lé cahya. Ya. Kan na watée kamoe jak intat linto uroe nyan, na kamoe bai dang ubé-ubé raya. Beutôi. Pulom nyang kawin uroe nyoe teungku boh até nyoe aneuk toke solong detail lé donya. Meunyoe kalon ipak uroe nyoe jeuet neurasa nyan trok bak ie kupi na bak SP, cukup that oke nyoe merek Lembu Isa. Nyan nibak uroe nyoe teungku boh até peureulée kamoe cuke bacut pakiban acara. Oh. Masa watée kamoe jak intat linto uroe nyan kamoe bai dang ubé-ubé raya. Nibak uroe nyoe pakon jeuet ka neupulang. Neupeugah beurijang wahé syedara. Man jeuet cit nyoe ka neuba ka neupeuduek di sinan. Lôn kalon macam ateueh asepa. Peue atho teuma di dalam. Neupeugah beurijang nyoe pertanyaan pertama. Leungkap atho jih. Ya.